Cinco mais um? Seis. Aumenta tan ida ne'e, hira? Maun. Ko'alia serius. Nívio! Nívio! Tete! Mai lai. Tete. Oke. Tete atu ko'alia buat ida. Maibé ó keta hirus, eh? Iya, iya. Tanba momentu pai ho mãe sei moris, sira la rai buat ida ba imi na'in-rua. No depois sira na'in-rua husik hela ita tiha, imi na'in-rua mai hela iha ne'e hatene de'it ona ita-nia kondisaun hanusá. Ita-nia kondisaun mós araska. Aumenta tan, ó-nia tiun buka osan mós araska loos. Tanba ne'e, ba oin Riko la eskola ona. Tanba osan la iha para atu selu nia eskola. Ne'e ka? Ne'e, Tete. Maun halo saida? Ó nonook tiha, ha'u halo hela buat ida sá. Iha aviaun, eh? Iya ka? Loron ida Riko eskola hotu atu sai saida? Ha'u hakarak sai hanesan ko'alia para bele lori aviaun. Ó hakarak sai pilotu hanesan ne'ebá ka? Loos, para ha'u bele sobu aas bá, bele fila maun. Alin, komesa agora ó lalika eskola ona. Ha'u lakohi ida. Ha'u sei hakarak eskola. Se ha'u la eskola, oinsá mak ha'u bele lori aviaun? Ó lalika eskola ona. Tanba tiu ho tia, osan la iha atu selu ó-nia eskola. Maun. Ohin ha'u rona Riko, nia lakohi para eskola ida. Nia hakarak eskola nafatin. Depois sé mak atu selu nia eskola? eskola, ó bá de'it tun sai, ó la tuir ezame, ó fokus ezame mak ne'e. Halo ba rason kolega sira, arbiru tun sai, ó bá nontek mai, nontek bá. Ne'e amá rona, amá la gosta, amá ne'e hatete kedas ba ó. Maun, ohin maun bá ne'ebé? Maun bá servisu para bele eskola fali. Tanba ne'e, sira kalan riku bá estuda fali, para aban maun lori hela bá eskola, depois mak maun bá servisu. Sé hanesan ne'e halo lalika eskola de'it ona. Atu maun bá servisu de'it. Ó rona mai. Ó hakarak lori aviaun ka lae? Hakarak. Se hakarak lori aviaun, tenke eskola. Tanba ema matenek mak bele lori aviaun. Tanba aviaun ne'e semo. Só ema matenek. Ema eskola mak bele lori aviaun. Kuandu la eskola, sei la bele lori aviaun. Iko, aviaun ne'e lian. Yuh. Loos to. Gaya.